Remila, pantayam dagiti addim tamapanakaw ni Jay Talaon. Wen, lolo. Agluto kan tumutay ni ti pangaldawan tayaw. Amom tagdengdang. Wen, lolo. Sige nga raw, mapanakaw. Tapno malpas ko ti trabaho, Jay Talaon. Aday ta, napaturog ko ni Troy. Ipaidakon. Um, agluto ako ni ti pangaldawan mi. Sa paag ta agluto. Tapno, ni, addalo ka na nagsardang iti batog ti balay. Ninsamot, Sir Orly. Ti akin daga dito'y ayan mi. Mang Fredo! Mang Fredo! Ada kayo? Isungag pa iso. Sa bali man ang tilugan na. Talagang abak nang ni Sir Orly. Mang Fredo! Dumanon kayo, sir! Agyaman ak. Ada dalulom balasan ko? Awan, sir. Napan iji talon. No aday bagayo kan ni lolo, inakbiit ayaban. Uray kat asidaglaang dito balay ti talon, sir. Sige man nga rod, balasan ko. Pasensya ka Kahit agyaman ak. Agsapsapaw ni Sir Orlay iti agbalin ababa unenda. Awan mo't mairekuminda kapaw. Siya ko na, lolo. Kaya't ko tagtrabaho tapno makaurnungak. Kan makatulungak kada kayo. Anya? Asino nga iti mga iwan ka nagiti addem no pumanaw ka? Kaya't ko ti makaurnong, lolo. Awan nga ron mga iwan ka nagiti addem. Nang runa iti buridik nga addem. Naimbag dagiti dua akakabsat mo Tamidyo dadakkel dan. Ngam ti buridik nga adim ngay. Awan mga iwan. Tanay, kanayo nakmo ti jay talon apaw. Mabalin mo't siguro nga ikuyog kun ti burida kakabsat ko ije balay da, Sir Orly. Uray ta nasingput mo't da, sir. Amo ka maawatan, dak. Ay, saan? Kababain. Kasano nga ron ang makatrabaho ka no ikuyog mo mitadaym? Ay, saan ay? Nakababain, apaw. Mapanak ije balay da, Sir Orly. Ikuyog kun ti kabsat ko. Uray ta damot kwartak nga iduldulin ko apag plete mi. Gundawayak ti kaawan ni lolo diti balay. Inak agpatulong kan ni Sir Orly. Barang kayat nak nga agpaay kas babaunan ije balay da. Abangan no agungit ni Lolom, numamuan na ti kaadda yung agkabsat dito'y balay, Remela. Pangaasiyo, sir. Da kayo ti makisarita kan ni lolok. Ha? Kayat ko nga minta agtrabaho. Da kayat ko ti makaurnong iti pagadal ko, sir. Sige, umay ka. Agawid tayo niya balayo. Apay, sir. Didak ka di kayat nga agbalin ababaunan nyo. Kabaulak dagiti trabaho iti balay, sir. Nagagatak. Agawid tayo niya balayo. Ta ipakada ka kini Lolom, Remela. Saan ko kumaapalubusan, sir? Tawan mga awer iti buridak nga apukaw. Nasapamot ngamin apimusay dagiti dadakkel da. Isu nga ulilan dagiti apukaw, sir. Ay, un nga rod. Nakakaasimot dagiti apo ko, Mang Fredo. Nakunan ni Remela nga ikuyog na ti kabsat na iti balay. Ha? Ay, nakababain mo't kada kayo, sir. Ang mga nuawan ti matrabahuan na nuaramidin na ti kasta. Kabaulak, lolo. Duamot ang titawan ni Troy. Amunan ti sao. Ngam nakababain ni Sir Orlay, apo. Awan ti problema kanyak, Mang Fredo. Mawatak da ita. Iso nga okay lang. Iso ano kaya't di apo ko yung agpaay ka na kami kasbabaw nan? Sige, alaan mi. Takas makita, kit desidido ang makaadal ti apo ko yo. Nakuna na ngamin na kaya't na ti makaurnong para iti panagadal na.
Kartingak nga ibalaybay dagiti linabaak. Tapno makadalusa kon. Kat masapa ka makaluto. Shh! Huston, Troy. Anya man ang tisangitam ay ading. Maturog ka kadilat ta di tabukot ko. Inuba ka lang arodan. Apay, anyat sangsangitan ta adim, Remela. Kuha madam, agpampambarlaan. Makaturturog siguro. Ay, anyan tikas ta lang ayong agkabsat, Remela. Walas matan ti pinangubam di ta adim. Kaya't mo tay gatangan kay ti carrier na tapno saan ka marigatan. Saanan ma'am? Nairwama kon iti kastoy. Manipod ba si ti kabsat ko? Insuro nakday dinanang ko. No kasano ti panangub ba iti ubing babaan ti ulas? Ay na, biliba kiti kinagagat ken kinaanos mo balasang ko. Madam? Amom, kayad da ka pagadalan. Ngam, kasano nga gadal ka ngayon at damat ikabsat mo anak ka ati pilatakan ka, Remela. Sana problema dayta, madam. Ikuyog ko ti kabsat ko iti pagadalan. Makipakpakaasya kitagbalin a maestrak, tapalubusan na kamang ikuyog iti kabsat ko ijay. Aniya? Sigurado ka? Saan ka mabain, Remela? Saan, madam? Apay ko maamabainak. Diyak iba inti kabsat ko. Basta kayat ko ti makaiskwela, madam. Ala, agtugaw ka laang dito'y, Troy, Wan. Di ka agsangsangit, Uray ta daginatang taakanam. Dagitoy, mangala ka laang dito'y supot no mabisin ka, Wan. Ulita ka, di ka agsangsangit, tapno maipasdat ko taagdengag iti teacher ko, Wan. Rugyandak man ang dagiti kaadalak. Adda makaawat kanyak. Ngam adamot lata dagiti manguyuyaw kanyak. Saan da apat yun akabsat ko ni Troy? Ibagbagada nga anak ko iti kinabalasang. Hoy! Magtalma kayo man! Di ka lamasan ka ni Remela. Remela, ada chocolate iti bag ko. Itid mo iti kabsat mo. Nakababainan kan ka, Lloyd. Inaldaw kang agbalon iti makmakan, tapno dala itid mo iti kabsat ko. Wen tapno di nakadisturbo nga agadal. Agyamanak kan ka, Lloyd. Nakananos ka kanyak. Nang runa launa iti kabsat ko. Masyanak ngamin kin ka, Remela. Nang runa no kasyakat katawaan da kadag iti kaadalan ta. Awan problema iti dayta. Jak ikan ka no ida. Basta siyak, ti panagadal ko ti pang pangrunak. Gundawayak ti kadadag iti tattawa na saya at ti panagpuspuso da. Amang tultulong kanyak. Tapno makaadalak. Nadamag ka ken ni Sir Orlay tirigrigat mo amang ikuykuyog ken ni Troy iti pagadalan nyo, apaw. Isu asukuna kaun ti Adam tayawid kaun. Yawid yun ni Troy, lolo. Wen tapno maipamaisam ti agadal. Katwan maladingitan nakitipan na kaya dayon ti kapsat ko kanyak. Nairwamak nga mina na kanayo nakadkadwak. Ngam sige, palubusak kong tamo kasanla siyak ti marikrigatan. Pati ti kapsat ko, nakapupuklat na nga mina ni ti classroom mi. Wen, yawid kaun ni Troy. Kitsaya atem ti agadal, wen. Aggagagit ka dito'y balay da Sir Orlay. Manmanaon ti kaskadakwada. Nakasingsingput da. Isu nga igaid mau ti agadal. Uwan, lolo. Ikarik. Basta diyo ko mangaron baybayan ni Troy, Kastamat tandag iti dua pa'y kakapsat ko. Wen, sana balay. Ta si daglat ti talon iti balay tayaw. Mabalin kulat ta ida apanawan iti balay. Sa kung tusok na suknalan ida. Remela, makatawin la ti orayanen. Agturpostan iti panagadal ta.
Wen nga rod, Lloyd. Sapay ko mata makaturpos ta nga agpadpada. Wen, basta igad ta agadal, Rimela. Wen, amom, ti pamilyak ti inspirasyon ko. Kayat ko idaayaon iti kinarigat. Kat dakkel mo ti utang ko kadag iti amok. Ta isuda ti mang tultulong kanyak. Tapno maragpat ko ti arapaap ko. Oh, adaawag mo. Sungbata mo. Ta ituloy ta no madamdamat tag istorya. Sige, panawan ka pa'y, Rimela. Sige, Lloyd. Ni Lolo ti umawawag. Hello, Lolo? Apok, agpakada ka pa'y lang, iti paganalan yaw. Kastamutin ka na, Sir Orley. Tagawid ka. Apay, Lolo. Awanan ni Troy akabsat mo, Apok. Anya, awanan nga. Anyat kayat yu asawan. Natayo, ti kabsat mo, Rimela. Anya! Imbate, kanyan ti makarla ti adim. Kastamutan, dagiti dwapay kakabsat mo. Sana nasiputan ni Antem ti susurot na. Kadagiti kakabsat na arimuar. Kinimuli da, iti bayabas. Saan nabuto na napuutan ti panagturong ni Troy, iti bakras. Natinag. Na ito pati ulo na iti bataw. Nga isumot na, iti patay na. Di matimbagak ka na kayo, adiyo baybayan ti kapsat ko. Ingkariyo kanyak na itasak mengen nyawin niyo dito. Ingkarigatak ti nagtrabaho. Kansimra kiti pangadalan. Tapno makaturposak. Tulungan kan duman nga giskwela. Nga mapay nga pinanawan na kami matana. Troy! Hiram sa Diyos ating buhay. Diya ko nagsubli ijay syudad, Lolo. Anya, kasanahon ti panagadal mo, Apok. Diya kayatan ti ag-eskwela. Anya, Awan ganas kun. Kaslawanan ti serserbi ti biyag kanyak. Apok, di ka kumaagsaw iti kasta. Patibkeren tayo kumati pakinakam tayaw. Natay lang arudan dagiti dadakkel mi. Sa ita, natay man ang tikabsat ko. Apok, amin tayaw. Agturong ken patay. Adda kami pa'y mait kadagiti dua kakabsat mo. Datayaw ti agbibinadang. Lolo, Panubok laeng dagitoy a mapaspasaran tayo ita. Di tay kumasumukaw. Adda kaasi ti Diyos, Apo. Saan nga iti agnanayon kit agladladingit tayo latan. Basta kumput tayo latta iti namarswa. Lolo, Ala, agsubli ka ijay syudad. Ta ituloy mo ti panagadal mo. Wan, kakaiso na adandanin ti panagturpos mo, Apo. Ken kakaiso na nga dadasar Orley. Amang tultulong ken ka. Gundawayam dayta, Apo. agsardeng akon nga ag-eskwela, Lloyd. Umay ko laalaan dagiti kawus ko iti balay dagiti amok. Tagawid akon iti balay mi. Anya? Ay sos, apay nga agsardeng ka. Kakaiso na dandanin ti panagturpos ta. Awan ganas kun nga agbibiyag, Lloyd. Saan, Rimela? Di ka agsaw iti kasta. Kasanon amatunoy mo dagiti arapaap mo. No nakapoy mo ti pakinakam mo. Lloyd,
Sarang temtean nyaman na panubok nga glabas iti biyag mo. Napnuan iti panubok ti biyag tayo. Iso nga agpatibker ka, Rimela. No agpaabak ka, si kamot latag balin na kaasi. Kasanon tulangan ti panagbiagyo. Panunutom dagiti kakabsat mo. Di mat ko nam ati pamilyam ti inspirasyon mo iti biyag. Lloyd, Di ka umibot iti Diyos. Tapat yak adi nakabaybayan. Isu ti pagkaptam. Naayat unay ti namarswa. Saan nga iti agnanayon? Kat agladingit tayo. Laglagi pumday ta, Rimela. Kablaawan da ka, Rimela. Nakatorpos ka iti panagadal mo. Agyaman akunay kada kayo, Sir Orly. Kan, madam, da kayo tinagbalin nga instrumento ti Apo. Tapno matunoy ko dagiti arapahap ko. No sana gapo kada kayo, saan ka nakaiskwela? Gapomot la iti kinagagat kin kinaanos mo. Isu nakalpas ka iti panagadal mo. wen Remela, kat ikarimi atulungan da ka makastra kiti trabahom. Ado ti mabalin mi apagisarkan kan kabalasang ko. Agyaman na ka talaga kada kayo, madam. Sir, Tangay nakalpastan iti panagadal ta. Ken adan panggedan ta, Rimela. Adamot siguron gundaway ta para iti bagbagita. anyat kayat mo sa wen, Lloyd? Kinapudno na. Nabayagin nga agayatak ken ka. Agad-adal ta pala idi. Ngam, linapdak ti bagik ang nagdaton ken ka. Tadyak kayat ama disturbo ti panagadal ta, Rimela. Iso nga alaet ko maday ito'y agundaway. Amang ipudno itiriknak ken ka. Ay ayaten ka, Rimela. Lloyd, Ay ayaten ka, kunak. da ko nagpalpalikaw, pay. Kinapuno na. Agayatak matkan ka, Lloyd. Ha? Agpaiso, Rimela? Wen, nakasingsingpot ka. Kat may saday ta anak at nagantiriknakan ka. Agkasarta nga rudan. Lloyd, ladingitak. Diyak pa'y mabalinti makiasawa. Ngamin, adapay dagiti kakabsat ko at tulungak. Paglepasak pa'y ida iti panagadalda. No di ka makauray, awan mabalin ko, Lloyd. Ay, talaga ajak makauray Iso nga agkasartan. Takalpasan ti kalay sata. Alain tandag iti kakabsat mo iti puderta. Taag tinulong ta amang paadal kadakwada. Dua ta amang paadal kadag iti kakabsat mo. And siyempre, alain tamot ni lolom iti puderta. Ay na, ladigitag. Ngamjak kaya tapanawan to'y balay tayaw dito'y probinsya, apo. Kanadadag iti dingwan dito'y. Kaasi damait no panawak ida. Awan kadwayo dito'y, Lolo. Ado, dagiti kaaruba dito'y, apo. Didak pagdanagan. Sige, Lolo. No diyo kaya ti sumurot kada kami ijay syudad. Sarungkaran da kayo lang arudan iti linawas dito'y. Ay na, nasaysaya at pay Ikuyog min dagiti kakabsat ko, Lolo, tapagadalan mi ita. Hala, ano sa matulungan dagiti kakabsat mo? Tapno di dan to agbalay na nakakaasay. Wen, Lolo, pag tinulungan mi apagadalan dagiti kakabsat ti asawak. Ay na, naayat na talaga ni Apo Diyos.
Takaskin ka, tinted na nga asawa, tuya pukaw. Nakasingsingpet ka, baraw. Hagyaman ak unay kin ka, Sapay ko matag nanayon, ti kinaragsak yu, adwa. Agyaman kami, Lolo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Anya ka din day tagar-arami dem na. Apay, kabailan ti konsensyam. Asi ka ti pakaigapuan ti panakarakrak ti may sa pamilya. Tatang, sakbay nga inaklon ko ni Jake. Sigo din nga agap-apa da iti asawa na. Nabayagan akayat na asinaan ti asawa na. Kasaan dang agkatunusan. Ay, basta sinamon day dya lalakay. Diyak kayat day dya parakan ka anak kau. Tatang, diyo kumamit pakibiyangan ti love life ko. Tabiyag ko daytoy. Siyak ti agdesisyon iti daytoy. Tas siyak ti masatnan. Jake, alaag ti anak ta iti poder ko. Siyak ti adda karbengan na amang alakan kuana. Tas siyak ti inana. Sige, sana problema kanyak data. Ngem saan asi ka ti agdesisyon. Ni Mitch nga anak ta ti agpili, no asino ti pilyan na kadata. Sigurado asika ti pilyan na. Ta sika ti kanayon akad kadwana dito balan. Ta syempre, ijay abroad ti ayan ti trabaho. Basta noan niya ti pangadang ti anak na. Iso ti masurat. Mitch, agbili ka. Sika ti mangadang iti na ito, ha? Asino ti pilya mo kada kami iti inam. Dua kayo apilyat, Daddy, Mami. May salang ti pilyam. Di mo kumamot buggawan ti anak ta, Jake. Ala, Mitch, agsaw ka. Asino ti pilyam kada kami iti inam. Sorry, Mami. Ni Daddy ti pilyak. Oh, nangag mo? Siyak ti pinili ti anak ta. Iso nga iti poder ko ti pagnaadan ti anak ta. Talaga ka di adisidido kayo ngagsinakin ni Helen, Jake? Well, mama, ngamin, saan kami nanaragsak iti tunggal maysa? Kanayo lang ti panagapa mi. Saan kami nagkinkin na awatan? Kanayo nak nga apaan ti manugang nyo. Saan na kamat siguro basta apaan no awan ti rason, iho? Adda babaim, Jake. Amuklatan at ti babaim ti makagapo. No apay akayat mon asinaan ni Helen. Pangasiyo man tadiyo iraman ni Donna iti saritaan, mama. Sanak nga agsapol iti sabali a babae, no awan ti problema mi ni Helen. Jay apukok ti pakaasyak. Agsangsangit a nagipulong iti kalman. Di na kayat nga agsina kayo iti inana. Mayroam tumot lang, mama. Anya ka diti pagsaritaan ta, Manang Helen. Donna, panangisakit daytoy nga ibagakkan ka. Di mo kumaikan iti sabali aka ipapanan daytoy nga ibagakkan ka. Anya dayta, Manang. Nabayagan nga agam amuta. Wenno aggayam kunak manlangan. Iso akayat ka nga isakit. Agpanunot ka anaimbag. Sakbay amakidan na ka ni Jake. Ngamin, saan ko abasta sinaan ni Jake no awan tinadagsen a makagapo? Adda madi nga ugali ni Jake. Pangaasim Manang Helen. Nalpasan ti amin kada kayo kini Jake. Iso adi mo kumapadaksan. Ngamin, oray anya pa'y ti ibagbagang. Ay ayatatlat ta ni Jake. Sige, makaammo ka nga rod. Panangisakit lang ti aramidak, Donna. Ngam pasensyakan no nasair tirik na. Katagpakpakaasyakan ka. Di mo kumabaybayan ti anak ko. Ikarit Manang. Ibilang ko kaspud no nga anak ni Mitch. Ipatag ko. Kat siyak ti tumakdar amay kadwa nga inana.
Mitch, anak, iso ni Mami Madonna. Agmano ka ni Mami, manak. Agmano nana? Kaasyan na ka ti Diyos, Mitch. Mami, kung namon ka ni Donna, Mitch, wen? Taison ti Mami, mita. Mami? Kasta. Iso nga minan ti kasukat ni Mami. Iso nga ibilang mon apod no nga ina ni Donna, anak ko. When, Daddy? Mitch, kaya't mo gatas? Itimplaan ka? Ha? Agsangsangit ka, Mitch? Kailiw ko ni Mamik. Kaya't ko na makita. Mapanang kitiayan ni Mami. Saan ang mabalin, Mitch? Agungot ni Daddy. Di mo't binilin na ka. Adi karumrumor dito'y balay. Kaya't ko makita ni Mamik. Adda akmat amamim. May salang ti Mamik. Anti. Nila ang Mami Helen. Okay lang kanya. No di na kaya't nga awagan iti Mami. Ngem no agdengdengeg ni Dadim. Awagan nak iti Mami. Tapno di na kaungtan. Wan? Diyak kaya't nga ungtan na ka ni Daddy, Mitch. Awagam ni Mamik, anti. Kaya't ko makasarita. Di nakmat ngamin pagiggaman iti cellphone ni Daddy. Diyak matamo ti numero ti cellphone na, Mitch. Memorize ko ti cellphone number ni Mamik. Ha? Please, Auntie Donna. Awagam ni Mami dita cellphone mo. Sige, mabiit lang nga rod. Idayal ko. Ngam si ka ti makisarita. What? When, Auntie? Ha? Ni Donna ti umawawag? Hello? Mami, kumusta kayon? Kailiw kayon. Ha? Ay na, anak ko. Agyaman nagtaimawag ka. Apay, ajak makontak ti cellphone mo, anak ko. Inala ni Daddy ti cellphone ko, Mami. Cellphone ni Auntie Donna daytoy. Ha? Mami, da kayo ti kayat ko akadwami ka ni Daddy. Da kayo lang ti Mami. Ha? Apay, ung-ungtan nakakadi ni Donna? Saan? Ngam ibagbagan ni Daddy nga awagak ka no iti Mami ni Auntie Donna. Ngam jak kayat. Da kayo lang ti Mami. Mami, agsublikan ka da kami ka ni Daddy. Oh, ladingitag anak ko. Ngam jakon kayat ti makidan na iti amam. Apay ngay, Mami. Basta, jak kayatan. Nabanog akwan, anak ko. Da kayo matgayam ti saanin amangayat ka ni Daddy? Saan na kaming akay-kayat ka ni Daddy? Nagsaor kayo, Mami? Anak ko, di naklang amin maawatan. Mami, agdan na kayo manan ka ni Daddy. Pangaasiyo ko, ma. Ladingitag anak ko. Ngamjak mapatganti kayat mo. Pinagpili da kamat ngamin. Ngam ni Dadim ti pinilim. Wan tako na namat ngamin apumanaw kayo kanumanen. Agabrod kayo kanumanen, Mami. Kan ko na ni Daddy. Saan na kami akay kayat? Oh, no kayat mo. Umay kan diti ayan ko. Datatagdan na, anak ko. Saan Talo tayo kada Daddy, Mami. Saan nga ron mabalhin, anak ko? Ngamin, saan akon anaragsak itidan na ni Dadim? Daddy, adda ka di matingay naramid yung ka ni Mami. Apay akas lakagura na kayo. Apay akas tati damdamagan, Mitch. Nakasaritak ngamin ni Mami iti cellphone. Anya? Kasano nakasaritan?
Sorry, Daddy. Binulod ko ti cellphone ni Auntie. Ay, Mami Donna Gayam. Niya. Sorry, Daddy. Kailiw ko ngaminan ni Mami. Di mat imbagakan kan alipata mo day dya babae. Tasaan tamat laan na patagkan ko na. Daddy? Pinanawan na tanti inam. Saan na tanapatpat ganday dya, Mitch. Ni Mami Madonna tipudno amang ipatpatag ka data. Apay a pinabuludam iti cellphone ti anak ko, Donna. Ha? Nagpilit ngamin, Jake. Intom na minsan, uray ka sa ti panangipilit na, di mo pagiggaman iti cellphone. Nawatam. Jake. Sana gapu tayong bagana, katong palamon adagos. Sorry, Jake. Saanin ang maulit? Rumbeng lang. Tan ulitan pa'y tinarabid mo. Alaak mo ti cellphone mo. Anak kau. Jak kaya terarabidam. Di pada manawaya ti pilyam. Sana di pamilyado a tao. Tatang, nawayan ni Jake. Tanagsinadan iti asawa na. Wain ngam nagkasarda. Di baro ati pilyam. Nagano ti agar-aram kan kababaraw. Awan na talgad at trabaho da, tatang. Saan dak amabiyag dagi jay. Adamit talon asukso kayan da. Naggagat dan tupay nga garden. Tatang, amo yung alikliklikak ti trabaho iti daga. Kayat kun apanawan day ta ang trabaho. Anya? Jak kayat ti makiasawa iti mannalon. Ni Jake ti kayat ko, taadda aklaang iti unag ti balay. Tamangup opisina ket nga rod. Masigurado nga ta nga awan to ti rumso aparikot iti nagbaitan niyaw. Ipasigurado nga awan, tatang. Ngamin, nakasingsingpot ni Jake kanya. Ate ti seldok doon ha. Idulin mo. Jake. Ingkanto makitsinda yung bigat. Ilistak dagiti gatangan, okay? Sige, Jake. Kaya nagbayad kan tumutin iti bills dito balay. Ikuyog mo to ni Mitch, tapno adda ka doon. Masadutak arumar, Auntie. Da kayo latan ti mapan makitsenda. Nga bilin ni dadim nga ikuyog ka, Mitch. Masadutak, Auntie. Nasakit ti sakak. Sige nga rod, siyaklatan ti rumwar. Nagkapkapuan doon ha? Di mat binaunak ang makitsenda, Jake. Napanak na kitsenda. Apay ngagtungpa ka. Di mo't imbagak nga ikuyog mo ti anak ko. Ngam apay adi mo yung kuyog arimar. Di namot kayat. Di mo yung kuyog, tapno maramid mo ti kayat mo. Malaman, ngam itakala sumangpat. Naladawak arimor dito'y balay, Jake. Di ka nagrason pa'y. San asyak tululawam ha? Tadinak to pulos maulaw balang kantis. Anya ka din day tangay bagbagam. Pagatapan nak iti madi. Ayan ti sobra akwarta. Yeg mo ti sobra akwarta, kunak. Mabit lang. Agawid akman ije balay, Jake. Kailiw ko ni tatang ko. Awan ti agawid. Dito'y ka lang balay. Apay adinak palubusan. Katatang ko di sarong kara. Awan pa nagtalag kukun ka. At dalaki di kasi narak mo lalaki. Anya? Nagrugit ti panagpampanunot mo, Jake. Awan madingar aramida. Basta di ka rumrumwar. Mama, saan akayat nga ipakita ni Jake ti anak mi kanyak? Iso ada kayo ti pangtedak iti daytoy a kwarta. Pakitad yu laan ka ni Mitch, Mama. Kayat ko makita ti anak ko. Sakbay nga agsubliak iti abroad. Ngam talaga asaan akayat ni Jake. Unay matanday siya tao. Apay nga ipaidam na. Katsikatiin na siya apo ko. Wen nga rod. Ngam awan maaramidak. Ken da kayon to ti pangipaw itak iti suporta ti anak ko. Ta sigurado asaan nga awaten ni Jake ti anyaman nga ited ko para iti anak mi. Mitch, agnaid ka pala iji balay dalola mo, wen? Ha? Apay, Daddy? Basta agnaid ka pa ijay. Ala, isagana mo dagiti kamus mo. Ta umakar ka pala ijay, wen?
Ayan ti sobrang nga intad ko kung kaapakichintam. 500 pesos day, Jay. Kwa, inggatang ko iti sleeper ko. Tanadadaal di daan nga sleeper ko. Kan gimatang... Agtong pa ka manan, Jake. Iso ka din nga impanaw mo ti anak mo dito'y balay. Tapno din na makita ter aramidam kanya. Rupat kwarta ka, babae. Kunak ngamin ngagtrabaho ngam di nakpalubusan ngagtrabaho. Tapagimunam amin alalaki iti aglawlaw ko. Agtagi balay ka laeng. Paddasan ti agtrabaho, tadakas ka kanyak. Umutangak man iti kwartayo, tatang. Kunak man no, adute kwarta di ka dintinam. Kunam ananam ay tibiyag mo iti sidong na. Di nakpagigaman iti kwarta, tatang. Anya? No ikanak, di pakityandak laang. Kan masapol ang mailista amin agatangak. Kastamot ang depression. Ay. Maumuma akong tatang. Ay, sinam nga minay. Nabayagan nga ibagbagak asinam nga nagtangkan ti ulaw. Kaya't ko na sinaan. Masikugak matan, tatang. Anya? No sinaak ni Jake. Ang mga no di na suportaran ti anak na kanya. Awan pang biyag ko iti anak ko. Isong ano sakpay laang ti makidan na kan ko na, tatang. Jackpot yan asyak tinagtaudan ti sikog mo. Anya. Unay matan ti kas na panagsasaong, Jake. Pag-atapan nakpay iti madi. Kanayo nakngawan diti balay. Isu adi ka mabantayan. Anya nga ti amok. Amangan no gungundawayam ti rumrumwar bayat ti kadak iti trabaho. Awan mading aramid ko. Basta dakkel ti atap ko dona. Sabali ti aking putot iti tayta. Sana siya? Nukas tamat laan. Agsinatan. Pumanaw akon dito eh. Makamu ka. Saan ka alapdan iti kayat mong araminan? Pumanaw ka. Nukas ta ti kayat mo. Isumat lagayam nga ayos lang kan kwa na pumanaw. Kayam, adamanan sa bali a babae na. Yala, uston. Di mon sangitan tikas jay at taaw. Saan nasasangitan tikas jay klase ti taaw? Nailaw anak tatang. Agbababawi ak anak irelasyon kini Jake. Kano namin adumot abi nagbagang kay day. Nga mawam mo din ang ngagmaw anak kao. Isaw nga awang pabasula mi tinagbanagam. Wan tatang, basol ko. Talaga saan nga imay ni Jake dito ospital. Imbagak pa'y anak kapagpas ngaya ko. Talaga siguro adi na bigbigan nga anak to'y impas ngay ko. Ha? Ni manang Helen to'y umawag. Apay mata. Hello? Hello, Donna. Nadamag mo ka din ti may paman ka ni Jake. Ha? Nga anya manang. Natayan. Nadisgrasya ka no tilugan na. Natayda iti kabit na. Anya? Nadamag ko ti panang talikod na kada kayong agi na, Donna. Wan manang. Pinagtalikodan na ti anak ko. Agbabawi ak anak idan na kan ko na. Ita, napanagnagamon ti imbagakken ka idi. Wan manang. Kat pakawanan na kumano sa anak adimagkan ka. Itala ama amiris ko ti bidot ko. Kayat ka lang nga isakit, Donna. Taamok ti ugali ti sigod nga asawak. Hanggang adnyan, tanatay adi man la nagbalbaliw, apulos. Manang Helen. Ket, kumusta kayon iti anak mo? Kastoy Kayat ko tiyag trabaho. Tapno adda pang biyag ko iti anak ko. Ngam, kaan anak ko pa'y manang. Ala, agpapigsa ka. Ket apaman na makatanggad ka, tulungan ka. Taumay ka dito'y abroad. Tulungan ka. Ha? Agyaman ak manang Helen. Kayat ko,
Tapno makaurnungak iti pagadal ti anak ko. Kat itapay laang. Agyaman akon iti kinaimbag mo agayam, Manang Helen. Nagsayaat ka agayam. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Adda kamot gaya man, Joshua Apaw. Sa dino tinagapwam. Day off mo itasan ka day. Di ta kabangi ba nga barangay, Lola? Napan ko sinarungkaran ti gayam ko. Agina na kang arudan. Tamangita sarak iti kanam. Agluto ak iti paboritum asidaan. Nagkasata ka talaga tada kahit tinagbali na lolak. Sipod pimusay ni nanang kan nangasawa ni tatang iti sabali. Kat adda kayo amang supsuporta kan mga aywan kanyak. Bana kapag yamyamanak launa iti Diyos. No sana gapo kadag iti sakripisyo yo, amang sa anak-anak katurpos iti kulehyo. Rumpang lang aywanan ka, Apok. Saan amabalin, abaybayan ka? Di kayo madanagan, Lola. Tainton nakapsot kayon, kat saan kayo na makapagtrabaho, siyakmat ti mga iwan kada kayo. Nagsapa kamat arumwar ita, Apok. Ado ti maaramin iti pagtrabaho kita, Lola. Ungayan, nangidulinan nyo iti uniform ko. Awan mo to iti cabinet ko. Aday jerwar, Apok. Mabiit laang taplansya. Siya kon, Lola. Ituloy yung kit iti maturog, tanasapa pa'y mat. Siya kon, Apok. Tapno adda oras mo amangan. Tapno di ka mabisinan iti trabaho. Agyaman ak nga ron, Lola. Ay, aguyik kayo mo tan. Mani ka ditirik na yo? Ay, awan da ito, Apok. Di nakpakadanagan. Sigurado kayo? Amangan mo't no darikrik na nyo kat di yuli ibagbaga. Okay, aklang, Apok. Di nakpakadanagan. Mabiit laang taalaag ti uniform mo iterwar. Ada ko, Lola. Nakaturog mo't gayam ni ti sofa ni Lola. Agore ka. Apaya kasta tilangan ni Lola ang nakaturog. Lola? Lola? Saan samot nga agang angas ni Lola? Lola? Lola! Hello, Joshua, anak ko. Nakaawag ka man. Awanan ni Lola, tatang. Natayen. Aniya, kasano ana pasamak na ita? Nasang patak ang nakasalungay ngay dito balay. Aniya? Sige, umayak lita, itamot laeng. Bye. Sino timawag, Pedring? Di ka dinalaing nga anak mo. Anya timbaganakan ka. Dimawat manan iti kwarta. Saan na kwarta tigapuna no apay ngay mawag ni Joshua? Mapanak ijayan da itamot laeng. Anya? Sa dino tinapanan ni tatang nanang, apay nga awan diti balay. Napan iti ayan ti inatim mo na nga asawa na Apay anapan ijay nanang. Natay ti inaday dim mo na nga asawa na. Anya? Akat, apay nga ruda kasta ti Jaryo. Masurunak. Ita niya kumaaga po ang mapanpaylaang ijay. Ay, nanang, syempre, ada nagkadwaan da. Di ko na ni tatang kanyak, nasaya at ti inaday di Auntie Cecil kan kwa na edi si bibiyag pay. Awan bibiyang ko kadagitatat tao. Nanang, di kay kumagbalin aman naging bubukod. Ingkalay sana kayo lang arudan ni tatang. Ay, uray pay. Di ka agsaw iti kasta. Tawat amom, Isabel. Itatanay tabunan ni Lolam. Ano ti plano, manak? Agnaid kakadipay dito'y? Diyan mo, tatang. Amangan no kayat mo kagnaid iti balay. Awanan kaduam dito'y. Amangan no ad-ad ang mailiw ka ken Lolam no dito'y ti pagnaadam. Mabayinak kan antimay tatang. Di ka madarakan. Siya ti makaamong agpalawag ken kuana.
Sigurado nga damay bagana. Nakababain no ipilit ko ti bagik. Awan rumbe nga pagbain na manak ko. Nasaysaya at no ijibalay ti pagnaedam tapno makadua kamit No ngay iso ti pangrugyan ti saan nyo apag kinaawatan ka ni ante. Di na ngamin kayat nga agnaedak idi ijibalayo tatang. Sabali itan anak ko. Ngala, aging pakikakit din. Ta agkuyog tan nga agawid ijibalay. Dakkel tinagbaliwan ti balayo tatang. Nanayunan ti kwarto na. Wen, anak. Nagtinulungan may kanya antim amin na gitoy. Na ito ti agbalin na silid mo, anak ko. Agyaman tatang. Adda pa yung silid ko iti balayo kanante. Wen ata, anak ka may. Ano sampay ti silid mo, Amo ka nalawlawa ti silid mo iti balay day di lulam. Tinapatag. At pagturuga kan makadwa kayo pa'y tatang. Sipod nagkalay sa kayo kan antimayta. Saan kayon anak kadwa? Day di lola akanayon ti kadkadwak. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno makabawi ak kadagit ti nagkurangakin ka, anak ko. Ay na, nuapay mat ngamin a pinagnaed na paylaeng ti anak day ti Cecil dito'y balaya. Makapasuron at talaga. Apayin ba kahit? Apay ngagdabdabog ka? Agtal na ka, Pedring. Napudot ti ulok. Anyamanan ti pagpupunutan ti ulom aya. Agraman plato, mairaman iti unget mo. Apay aya? Kasano? Pinagnaed mo pa'y laeng tinalaing nga anak mo dito'y balay. Nasakit ti matak ang makakitkita kan kuana no amum laeng. Awan matmatay nga aramidan ni Joshua kan ka. Isuupay ket di apapakpakan dito'y. Nagngina lang arod aminen amagatang ita panawon. Di ka ka di madanagan. Tandamot na talgad at trabaho ti anak ko. Basta, masuronak. Maipalagip ngamin kanyak ti imo ng asawam no makitkitak ti anak yo. Nabayagan anatay day di Cecil. Di mo kuman iraman jay nabayagan at di maga. Basta masuronak. Masursurunak, Pedring. Nanang, apay ka di akasta kayo. Di kay katagyaman tananayunan tayon dito'y balay. Kasano ajak masuron? Kat ni tatang mula ang tinagdesisyon. Di namat dinamag no kayat ko wano saan. Nasaysaya at mutlaang no agnaid ni Manong Joshua dito'y balay. Tapno adda tayo akadwana. Katkatay laang day di lola na. Kaasimot magmaymay sa langit di balayda. Saan tayo akasapulan ti presensya na iti daytoy abalay? Isu nga rudag kasapulan iti presensya tayo kadatatang nanang. Isu tag kasapulan iti pamilya apagkamangan. Diyo ka di maawatan dayta. Adula amin mo't ngay bagbagam Isabel. Ipamay samket di ti atensyon mo iti panagadal mo. Nanang diyo kumayimot ti presensya ni tatang kankwana. Taama namot ni tatang. Nakaidasara kun iti pangaldawan tayo. Ayabam tinalaing nga anak mo tamangan tayon. Joshua anak, umay ka tamangal daw tayon. Huwag tatang, mabit lang, tayo lagpas ko tira ramida. Right. Timakder kamot bakit? Papanam ngay. Kunak man numangal daw tayon. Iti salas laengan ti panganak. Alaek ti kanak ijay. Sa anak akomportable dito'y lamisaan. Nasaysaya at no agsasango tayo amangan, bakit? Apay aya nga ipilit mo ti kayat mo si Kapedring. Si kalatta kanayonan ti masursurot iti dayto abalay. Grabe kamot. Ay, anyan ti kasta nga ugali ti asawak. Nay, nakapasyar kamot mayta. Kumusta kamot tan ngay? Kastila ta amare. Napintas kan sexy latta. Uray mais-stress. Anya kumamot ti pa ka-stressam kat dakkel mutan ni Isabel nga anak mo. Nilakay ko amare. Pinagnaud nakit din jay anak na ijay balay. Di na pa'y sinaludsod no kayat ko wano saan.
Ay, masurunak amang kita kan kwa na iti balay. Isugayam day jay tay anak na itiim mo na nga asawa na. Tay natayag kan gwapo ang nakita kiti paraangan nyo idi na minsan. Gwapo ayamot na ijay maray. Katuan mat, kasla artista tilangan ha. Wen no adayo. Ha? Tatang, ada ipapaabang na abalay iti asideg. Boarding house. Kayat ko kung mga abangan. Di mo ka di kayat ti agnaid dito'y anak ko? Kanayo nan ti panagsubangyo ka ni Auntie Maita, gapo kanyak. Diyak kayat asyak ti pagtaunan ni Sanyo apag kinaawatan ka ni Auntie, tatang. Kasdaya talaga ni Auntie. Makaunget no kontraek ti kayat na. Di kay madanakan, tatang. Maawatak mat ni Auntie. Sa maysa, kabaalak ti agbukod, tadamat na talga na trabaho. Ngala. Baka mo ka nga ron no kasta ti pangedeng mo, anak ko. Ne, adda ka matgaya man, anak ko. Wananang, ngam, agmay-may sa kayon samot ti balay. Napananda tatang kan Joshua? Intulod ni tatang mo ni Joshua iti boarding house apagakaran na. Ha? No kasta? Talaga pinatuloy na ti panagabang na? Wen, anak ko. Isumutla na ragsak kayo manan Siyempre, awanan ti pa kay stress Ay, di kay lamaasyan ka ni Manong Joshua. Kasapulan na ti presensya ni tatang. Ngamimot yu pay. Ay, di kay ka di makonsensya. Yad adayuyo ti tunggal may sa kadakwada. Diyak kayat nga adda ka innagaw ta iti atensyon ni tatang mo. Period. Umayak manen, Mariconi. Nay, si kamot gaya mare. Sumrak ka Agyaman ako, Mare. Nay, mayat sa ti aldaw mo ita Taawanan ti pa ka-stressak, Mare. Awanan ni Joshua ijay balay mi. Ni, napanan na ngay. Imakaroon iti pagabangan na abalay. Naimbag nga rod, tanang rik na tiloko. Ay unay kan ayamare. Apay aya kaguram launay ti putot ti asawam iti mo na nga asawa na. Kat madlaw mo anasaya at atao day di abaro. Namin ado nga minan ang nakaluganak kat nakaistoryak. Nadayaw mo't nga agsasaon. Nasaya at no nasaya at. Anya kumait. Basta ti kapatgan kanya. Kat addan peace of mind ko. Ne, apay anak ka formal dress ka, Isabel. Adda papanan mi kadagiti ka eskwelaak nanang. Early celebration ti panagturpos mi iti mabiit. Amo ka din ni tatang mo ti may papan iti day taabanag. Nagpakada kitayan nanang. Si kalangan ti pagpakadaak. Anya nga oras ti panagawid mo ngay. Ay, jak pa'y sigurado nanang. Awagan kayong tulaangan Mapagtalkan ka di mo lang dagiti kakadwa manak ko. Nanang. Malang arod. Palubusan ka, ngam agan-anad ka ijay Di mo liplipatan ti umawag. Tengat rabiin, ngam di mo ila umawag ang jay anak ta. Abangan no di na pa'y nakadanon, bakit? Imposible mo't Anya nga oras nagrubwat da itay malam. Padasem man nga awagan. Di mo nga rod sumungbat. Agraman text ko di na matreplyan. Ay, makapadanag mo't da itay nga anak ta. Nay, handa umawawag bakit? Ni Isabel Samutin na ita. Ni Jenny mo't akaanak da ito'y. Hello, Jenny. Hello, auntie. Nadamagyo ka din tinapasamak ka da Isabel? Napasamak nga. Nadisgrasya tinagluganan da. Intaray da ida ida hospital ka dagiti kakadwa na. Anya? No ambok lakas to'y ti mapasamak. Tiyak ko ba pinalubusan ti anak ta si Murot ka dagiti ka eskwelaan na. Di mo pa basulan ti bagim, bakit? Di tayo nagayatan ti kastya na pasamak. Anya ti ko na ti doktor itay.
Masapul ka no ang maopiraan ti anak ta iti kabita na panawain. No kasta, nakalagatan ti kasapulan tayo lakay. Di ka madanagan. Aramidat ti amin nakabalak para iti anak ta. May remedyo ti kwarta. Kumusta ni Isabel, tatang? Masapul na maopiraan iti kabita na panawain. Sa nakaro ti donor anasagrap na. Nakalagatan ti kasapulan mi ita, anak ko. Kaya't ko ti tumulong iti kabsat ko, tatang. Ibagayo lang numano agatan ti kasapulan nyo. Adda paggasgastusam, anak. Kasano nga roden ti balay nga ipatpatak dermaw. Itantan ko pa'y lang, tatang. Unaan tayo ti kabsat ko. Agtitinulong tayo, tapno agimbag ti kabsat ko. Mangted ni Joshua iti kwarta apag paopera ti kabsat na, bakit? Anya, agyamanak, naimbaglaang ang dada ni Joshua ang anak mo. Si dadaan lata tumulong iti kabsat na. Nasingpet ni Joshua, kan masyan launay iti kabsat na. Isabel, anak ko. Nanang, Agyamanak na nakariing ka na, anak ko. Itay pa'y nga urayan mi ti panagriing mo, anak ko. Lakaring mo't gaya mo't ti anak ta, bakit? Kariring na launay lakay. Ay, agyamanak, Diyos ko. Agyamanak ta di mo binaybayan ti anak ko. pasensya kayon. No pinagdanag kayo, tatang. Nanang. Di mo pampanunutin, may papaniti dahi ta abanag, anak. Aginanakakit di, tapno agsubli adagos ti pigsam, anak ko. Agpaimbag ka. Juan, tatang. Agyaman na kiti tulong mo, manong. Dakkel ti utang ko anay bag-anakam kan ka. Ngam di ka madanagan. Tano agimbagak, agbayad aktukan ka. Awan na nyaman na, Isabel, ading ko. Ngam awan utang mo kanyak. Iso nga awan rumba nga bayadam kanyak. Saan ang nagsingsingir? Manong. Bay amon day jay, tatulong kun ken kaakapsat ko. Sana balay tati kwarta, masukatan. Agyaman na ka talaga kan ka, manong. Tauray dakas ti trato ni nanang kan ka idi. Di ka nagduwa-duwaan ng tulong ka na kami. Nagsayaat ka, akabsat. Sapay la kumata saan pa'y analadaw ti amin, Joshua. Sapay la kumata mapakawan na. Siyak tinangya dayo iti amamkan ka. Pakawanan na kuma, anak ko. Nabayagan na napakawan kayo, auntie. Maawatak, no saan kaya komportable ang makakita kanyak? Agyaman nak ta maawatan nak. Ngam na amiris kun ti bidot ko. Kat ikarik amanipod ita. Ibilang kamutan kaspud nung anak ko. Sapay kumatay bilang nakmat kaspud nung inam. Awan pari ko titiday tante. Di ka madanagan. Inutan mi abayadan ti kwartam. Utang mi dayjay kan ka. Saan, auntie? Tulong ko dahil kada kayo. Amog ti kasasadyo. Kan may saan pa yan nakapagturpos ni Isabel? Ado pa iti paggastusan nyo. Ay hun, napagsaritaan min iti amam daytoy. Numabalin, agsublikan ditoy. Agnaed ka manen ditoy, anak ko. Tapno makapagden na kayo manen iti amam baro. Kat makabawi akmet kan ka. Iti madi nga impakpakitak iti kalabas kan ka. Sige ante, kayat ko. Tanabayagan nga inararapaap ko ang makaduak manan ti amak.